ka channel-a ka lo lawm vawng cheu a. Tlangmi hnam laia Hmar hi hnam mak tak ei lo nih. Hmaikawr inbuk a ni ngawt naw chun Mizoram a bikin SHC area-a hin thawveng takin khawsak le inzin inzak a um awm ta de. Mi'n an party support MNF, INC kha an thlir a. Tu huna ding meu chun opposition niin SHC inṭhang lien ding dodaltu pawl tia mak tiin an party rukolhai khawma an thlir liem laiin, eini ruok chun politics hre chieng lem le hnam issue hre fet angin anga ei ni ngai a, lawi chal hel angin sik ding ei zawng ruoi a ni maw? Tulai ngirhmuna Manipur-a namen loin ei buoi a, fe le hung le sawmdawlna buoi laiin kum 20 chuong ngaisak lo tui vaiva dunga Bailey Bridge course tam tak sengin ruling party ZPM sawrkarin theitawp suoin tuhin daw zo ṭep a ni ta a. Hmar mipui Mizoram pu tienga umhan lawmthu hril seng lo maw, lawmthu hril seng lo bata inngaiin kan hril mawl mawl laiin a ram neitu SHC mipui hin lawmthu hrilna in in vote tling hi a phu lul naw am a nih. Ieng ang lawma set le muhai dingin am, tu'n am a dawi vet zing cheu am? Manipur-a ei unauhai le infe pawna nei ta lo, leilak mi daw pektu khawm zuk hnawl ngam, ruling sawrkarin ei mamaw em em mi thaw pek zing lai khawma opposition party zuk suktling thei Hmar mipuihai, kum 5 sung SHC development hrang hranga hnungtawlh a ta, Hmar thimpui hi thimpui dangin belsang a ni ti hi ring a um a ni chu. Lawmna thila lawmna chang hre lo, thangtlawmna dinga thangtlawm thei bawk lo, ieng hnam mizia am a na Hmarhan ei kawl el tak hi aw. A bikin ei unauhai, Pu Tetea Hmar le Pu Muanpuia Punte hai pahni hmai ei suk mawk ngei de, an Hmar mipuihai maw, hmakhuo ngaituo a um a thlawn el hi chu. Sawl le kham hril loin SHC tlangdung hrang hrang an fang kuolin ei ram changkangna ding chanchin ṭha an hril a. A ram Hmar mipui ruok chun mitdel angin inthimna tieng bawk an pan ta si, ei pan ta si a. Mi varin a var man a fak a, a fak seng naw a. Mi invet ruok chun an vet man a chawi seng naw bawk a nih ti ang deuin ei invet man la tuor pei ei tih. Tu lem hin chu a hma nekin Mizoram pumpuia Hmar ṭawng hmang hi tlawm pha sawt a tih ti hi ring a um. A san chu SHC election hin nghawng ṭha naw a ra suok a. Chu chu kum 20 chuong mi lo sir de party kha ei va thlawp nawk ta si a. Ruling party hnawla opposition party thlang ngam hnam Hmarhai maw, vawisun a lawmnain vawksa ruoi inṭhe bawk ding a na. Lo fa ṭeu unla, lo fa ṭeu, lo fa ṭeu unla, SHC hmathlir khawm an zo an ta kha. Chuleiin chun tuta ei um dan chi hi chu hnam mak tak ei ni ang hin a mak, a mak thlawt a nih. Opposition tieng pang kum 20 chuonga khawm tuivai lei mi daw pek thei lo. A foundation anga kha anga ngaituona an hang hril a, a tak hmu um chuong si lo. Thu'n a um ringawt a, thu ringawt chu a tham ral hlak a ni chu. Thu ringawt kha chu iengtina khawm a ni naw a, sum sawt naw te a hung inlang a, inzam ral nawk ang a ni chu. Tuhin ei Hmar tlangdung sawrkar thar Mizorama a hung pieng a, chutaka chun ZPM sawrkar chun tuivai lei hi kum khat khawm a liem hmain an hang daw pek nghal a na, an zo ṭep an ta. Tuivai lei el chu hril lo. Zilthaw lam sum ei lak lut theina ding Zilthaw Road khawm khu an mi hang buoipui nawk nghal ding a na, pawisa um sa vawng, an pek ta sa vawng, nuoi 36 CM-in a hung hril kha a nia chu chu. Chu el khela chun hi hi lai, Silchar tienga infe pawna dinghai, hi hi lai lampuihai dam hi buotsai pei a nia. Hi hi lai Hmar area hi an mi hmangaina, offer ṭha tak tak khawm um sa an hung sie, an hung buotsai lawk sa hai khawm ei hriet vawng, ei nakawrin a hriet, a hriltuhai khawm ei mit ngei khawma a hmu a. Ei la awi nuom naw a ei sawrkar chu. Thil thaw thei lo lem, thua sie ringawt, thua intang char char hai kha tuhin ei vote tling nawk lem a nia. Ei ditthlangna a nia tuhin iengtin am ei fe ding ti chu an mi ṭhuoi ding, ei dittthlangnahaiin iengtin am hma an lak ding ti lo thlir ei ta, an thaw thei am ti kha. Ei ditthlangnaa thlangtling ei ni bawk a, chuleiin chun ei thlangtlinghai khang khan anni hmalaknahaia ei ram an mi fepui dan an hmalakna chun inlang a ta, chutaka zet chun a ṭha le a ṭha naw, thlangtling chi le chi lo, mi hmangaitu le mi hmangai nawtu, nu tak le nu tak lo chu inlang a ta ti kha. Ei unau Hmar mipui, Hmar biela mihai, Mizoram puotieng le Mizoram sunga mihai khan hmuin hre ta ngei ta, chu chun ṭhangruola lungruol dingin ke pen dan ding chu hre ta mei ti ti kha kan hril lawk ni raw se. Hausak chan dawn chiangin lung hi a awi mawl lo. Ram hmangai inti siin hlemhletna in kan kha. Tunge ram riangte hi tungding thei ang? Kan ram le hnam chhan tur hian sum le pai hausakna a ngai lo ve. Dikna te le rinumna, huaisenna kan ram tan kan hlan thei chuan a tawk e. Dik lo te hnawl ngam tur le pamham te endawng ngam an, kan ramin min a ve i chang dawn em? Ram hmangai tu der te huai taka do ngam turin chanhai ten min a ve lo chhuak thuai. Hnam huaisen Mizo kan ni, hei te hi kan ram nei chhun, tuna chhan tu ngaiin a rum vawng vawng. Dawi hlumtu lian chung fang rual, thuneina puan sen sinin, bumna hnam chem nen ral an lo liam e. Kan ram le hnam chhan tur hian sum le pai hausakna a ngai lo ve. Dikna te le rinumna, huaisenna kan ram tan kan hlan thei chuan a tawk e. Lengi le val hianin hmangaina phawiin belin ram tiam lam i pan ang hmatiang hruaiin. Kan zawh lam tluang chu thuiin chhuk chho hle ri mah sela, chung Pathian khian min hruai.